Joto no phai kaham Kaubru Khupo 24 YouTube channel wo. Akhe poila nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, nrao ni support bai se tini yo ang ron jora souhphai ha, akhe buskang pho nrao ano support khe tongnai hing asa khe ou. Aini mung khe Burdi Yakcho se, phai di hing khe bisi kau saya mani tini yo ni 24 September ni khupo no chung khnalai na. Assam wo 24 hour ni bsing yo 371 coronavirus deduct khe ha, himba coronavirus case ta mai ha. Akhe aro bsing yo recovery rate khebu 98.25%. Phai di hing khe takhum khora chung next khupo update no khnalai na. Nrao se jodi aini video regular nai ye tongmi hing khe sikhna brekhe ye Spain ni La Palma Iceland hingnaima zaga wo ha bsing ni hor mtoi khe ye bekhouh phai, himba abo no English bai le lava, are ya khe volcano se hing yag ou. Akhe aro video ang nrao no sung ou, chini Kaubru bai le lava himba volcano le kma hing yag hing khe nrao aro nrao ni bkha bsing ni kma, jan jan nrao joto ni comment juda juda bekhouh ye phai ou, ang khe right answer le salamai ya himba si ya, ma mi hing khe, houhgra rao no gbangma ang sung ye nai ha, keha pho answer right khe sinai kroi, himba je brang kha choungmo abo no se sa ou, akhe nrao pho no je nang kha choungmo sa ye khnari ha, abo comment section no, himba comment section no gbangma juda juda phai ou, ada khe hor toiyong hing ou, ada khe thahpha toi hing ou, gbangma abo dei khe salamai ya exactly. Hing khe nrao jodi yo se abo video nai ya kho hing khe nrao thanng ye nai di, ang link description no toing nai. Akhe phai di chung abo ni sa khupo no khnalai na. Miya khe yo le, sa sa khe no pura Iceland cover khe tei toi ong ye tong ha, hing pho abo baluh ha 1 week, 2 week kaha, taoh ni jora pho thaoh ya 1 week, 2 week. Taoh arpho taoh ni jora pho se abo ha bsing ni hor mtoi khe bekhouhmo, abo taoh ni jora pho se thaoh ya khou, akhe taoh le gbangma media report ni mote dei hing khe, sumundru toi yo pho se souh ha hing sa ou abo, hor mtoi sio ye phai ye sumundru toi yo pho se souh ha hing sa ou, akhe sumundru toi pho samsamo le ktung ye tong mi se sa ha. Nrao sa video clip rao nai nai di. Pura Bharat haktor India wo 31,382 coronavirus case tlamai ha, akhe brouh 318 thoi ye tha coronavirus biaram hamya mai ye. Akhe Kerala state keha wo se 19,682 infection mai ha, himba case tlamai ha 24 hour ni bsing yo. Chini Kerala wo tongnai takhu mkhu rao nrao sa alert ong nai nang ma mi khe aro baitha khe ye, Kerala wo case mai yag mi akhe aro se half le hing samai ha chung pura Bharat haktor ni lasing khe aro sa ong wo se case half le mai yag tong ha. Himachal Pradesh, Kinwar, Simla zaga hingnaima zaga wo watoi ktor phai ye bangma zaga wo landslide himba ha kouhkhlai ha khe bangma zaga wo khebu haphung sahka wo tongmo hloungthai ktor ktor rao rukokhlai ha khe lama rao block ong ha. Kaubru samo salai yangmo ni kaukma no sa ye khnari ha Ata Doben Reang. Chung joto no si ou para juda ong khe, kau samo, sursa juda ong ye thanng ou. Akhe nrao se jodi yo bini latest video daily nai mchumo hing khe YouTube wo search khe mai nai Bru Academy hing ye. Akhe nrao description wo link pho mai nai bini channel ni. Akhe takhu mkhu rao, bung kau samo khnai kho ni skang nrao no short request himba nrao no sirimo. Jodi yo se nrao ano nrao ni news cover khe ri mchumo hing khe nrao screen no nuhnai number 7085168409 WhatsApp wo ano contact khe mai nai himba calling le khe mai yang nai. Nrao ano WhatsApp wo contact khe ye samai nai brekhe bek majama problem ong mi. Khakchang ha. Nang joto no khakchang phi ou. Aini mung khe Dobin Reang se. Taoh wo kaukma the thani samo khe, o skang phuh wo, uchoi bai Bru ni khe ye samo ni kaukma no bangma brouh comment khe ou. Bru ong khe, uchoi kau pho thanng ya hing ye keha usoi khe saphi ou. Are bo ye tini yo boro mchetma le chung, bung sasaoh le Bru se, akhe para juda. Akhe Bru panji bai chrai phang ching ma tong ye kau ma samung ya tham bo ye, bini kau juda khe chung khnamai ou, ktal rao ni khorang khe chung khna ou. Are pho maming khe para juda. Para juda ong khe kau juda ong thanng ou. Chrai phang ching yo Bru bai ma tong ya ong thanng khe bini kau le pah se juda ong ye thanng ou. Are ong baoh ye chung mchi le nai nang ou, bodei khe se chini Bru rao tre tre jat pho kmai ye thanng ou. Akhe abo mang pho thaoh ya chung si ou te Ambasa, Nailaiha rao wo pho Bru rao tini yo koli kau sapai ye, Rupini rao ongpai ye, jati bai panji hah ye thanngmo rao chung si ou. Are ong baoh ye bodei khe se ma tongmo ruh, jati bai ong ruh, abo jati ni kau se sa ye thanngmo ni baoh panda wo. Ma mi khe je zaga wo pho chung krungha rungha thongha khe tong ye baoh panda wo, bodei khe se saoh ni kau kma ye thanng ou. Akhe nang bo je comment khenai rao, kau Bru samo, akhe kau uchoi kau samo soya hing hingmai ou. Akhe ada brouh khe ba le usoi soimo no, Y hing abo uchoi hing samo nuhmai ou. Ma mi khe juda, state juda ong khe soimo rao pho juda onglai thanng baoh. Are ong baoh ye Tripura wo tongnai, Mizoram wo tongnai, Assam wo tongnai, abo Y soinai tong, I soinai tong, bodei khe se para juda ong khe kau juda, akhe rajaha wo pho no dokhin bai uttor ni kau rao solai ya omo bangma tong ou. Are ong baoh ye chung bo no betha khe mchi ni nang ou, chini le literature pho wang khe kroi ni baoh panda wo bodei khe ong se literature je somoi yo phai phuh wo le boro correction ong nai hing ye ma sa ou. Khe uaingsa rao pho nai di, brao uaingsa hingmo ma pah le kau solai pai ya. Juda juda khe para juda ongmo dei, Kupali hingmo, kma hingmo bodei khe kau juda ong ou. Chini pho bodei khe ong ye tongmo ni baoh panda se, are pho chini le solai ou, sound mungha juda onglai mi se, joto bo nainai rao no khakchangma saphi ou. Subscribe khe di Kaubru Khupo 24 YouTube channel no, nung hamyagmo kau, nini favorite kau, Kaubru bai khe pura deso ni khupo no khnai tongnai bo ye. Share khe nai ta pho di nrao ni mma-mpha akhe joto takhum khu rao no. Nrao joto no khakchangmo yaphaih ou, mo ming khe nrao video poila nching yo paithaohmo ni jora naimo ni bo ye. Joto no khakchang, malai nai phainai video.